Urian itu hatta, tapuji matu hatta, marhite namarede sian bukwede nomor 10 pitu ayat sada rodi tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan naso mangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nungadidai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu made bata hagogot tai, olopon hamu made batani si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung, didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus.
Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporseaon nature, asa totong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogut silehonon mutu akka na porsea diho. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 467 ayat sada. Tangihonamuma patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsobba tu sobbaon, manang tuganaganan, mangido hangoluan siani. Jaladang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon patiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na umbatu pati mi. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 24 ayat 4 dohot 5. Hurian itu hatta tatopoti ma dosat tanagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama parasiroha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadik kondalanna asa mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani ubahen dipangido hami, sai sudah timatoru-torum asa unang mangonai be tuhami. Sai se sama sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiat tadi amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 432 ayat sada. Tapahutihut mama jaha epistel. Epistel dihita minggu sadarion, ima natar surat di Pangukapon 20 sada, mamuka sian ayat 5 sahat rodi pitu. Tajahama marsikap soring ayat napar pudi anon rak mahita. Dungi didok nahudul di habang saima, idama saluhut nado hupaim baru. Jadi di dokma surat ton mai ai haposando akahataon jala nasitong. Jala perpudi bonana jala bujuna. Ayat pitu rapita teanon ni namonangi masaluhutna jala au debatana ibana gabe anakku songonido sahatna. Martua doa kana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 20 ayat sada dohot 2. Sebenarnya
taha tidak kon maha porsiautai, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabe sianton di perbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal doibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru rong ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Kor seksi ama.
Tapai hutihut matiting dohot tangiang pangodianon. Perhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat madohoti permingguan di begas joro. Doh di bagasna. Doh di napatupahon permingguan di begas ta gadup marsada-sada. Lau suhutma pasaton nami sian perhalado. Selamat ulang tahun. Turuas ni huria nama ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot nama ulang tahun pasaripeon di minggon. Diramoti jala di pasu-pasu tua tamahita seluhutna. Perjolu. Guarni mingguta ima minggu kuasi monogeniti. Mingguon 10 April 2020 masuk mahita tu minggu kuasi monogeniti. Kuasi monogeniti ima songon poso nai baru tubuh. Topik minggon ima marparange hobar Tuhatan debata manang diperbaharui untuk hidup menurut ketetapan Allah. Ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 10 April 2020 nunga di jalobe gabe ruas ni huria kabe Serpong ima. A. Keluarga Lasdiarion Simajutak Inang Angriani Christine Marpaung Dohot Sahalak Yanakon nomor register 1160 Pidda Sian Gereja KBP Sudirman Resort Sudirman Distrik Walu DKI Jakarta Raya masuk week kanan. Jala keluarga ni amang Lasdiarion Simajutak nunga di dahon di kebaktian pagi mananga marminggu pagi. B. Keluarga Gideon Andre Napitupulu Inang Rawati Novia Sirait Dohot Sahalak Yanakon nomor register 1170 Pidda Sian Gereja HKBP Sukajadi Resort Sukajadi Distrik 22 Riau masuk week perserahan. Molo merminggro ala amang Gideon Andre Napitupulu asa jongjong ma dudulana. Maulate. Tolu. Tik-tik perbogason. A. Tik-tik perjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma ima Alexander Mariprima Hutajulu ruas ni HKBP Tabunan Resort Tabunan yanakon ni amang Jan Peter Hutajulu Nahinan Inang Magdalena Hutagaol alamat perbagasan Tabunan Dohot Fatima Valentino Haloho ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong boro ni amang Albiden Beatus Aloho Inang Raulina Simajutak alamat Jalan Bintang Terang RT 003 RW 0357 Kampung Cibarengkok Desa Pangasinan Kecamatan Gunung Sindur Kabupaten Bogor. Pasu-pasu perbogason di Patupa di hari Selasa 10 April 2020 pukul 10 WIB di Gereja Tabunan Resort Tabunan. B. Tikting perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima. Paul Putra Purba. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Yanakon ni amang Janter Purba Nahinan. Inang Alimpia Silitonga. Alamat Gria Serpong Asri. Blok J nomor sada Suradita Wik Kanan. Dohot Hanna Sintia Sitorus. Ruas ni HKBP Kisaran Kota Resort Kisaran. Boru ni amang Liber Sitorus Nahinan. Inang Delima
Sihombing. Alamat Jalan M. Lubis nomor 10 Kisaran. Pasu-pasu perbogason di Patupa hari Jumat 20 April 2020 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Kisaran Kota, Resort Kisaran. C. Tikting Perjolo, Naing Majalo pasu-pasu perbagasan Julpa Marbun, ruasnya ke Bintara, Resort Jaka Sampurna, yanak ko ni Amang Japen Marbun, Nahinan, Inang Rosmaniar, Sinaga, alamat Jalan Raya Ceger, RT 009, RW 002, Cipayung, Jakarta Timur. Dohot Mata Silitonga, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni Amang Situa Daniel Silitonga Nahinan, Inang Tianar Hutapea. Alamat YPK Blok C Tolu, nomor 40, RT 058, RW 006, Jelupang, Serpong Utara. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu, 6 Mei 2020, pukul 10 WIB, di Gereja HKBP Bintara, Resort Jaka Sampurna. Napaupaton, rekapitulasi penggalangan dana Paskah Ganup Week. Panitia Paskah Dohot Perhalado, pasahaton maulate tu sude ruas naung parsidohot mangurupi lau manggohi dana Paskah marhititeken les di Ganup Week. Etongan ni dana naung terpapungu ima 112 juta 112 juta rupiah manang hira-hira 126%. Sian target na sinakap na disakapi ima 20 juta 25,25 juta rupiah. Rekapitulasi na apit boy mata ida ditikting na disagion di Ganup Weeks. 5. Pakobasion Pertangyangan Week. Perhalado manosoi sude ruas ni huria di Ganup Week asa dihaburjuhon madohoti Pertangyangan Week. Songnon ma hatutuan ni pertikian ni pertangyangan di Ganup Week. Na dibuka pukul 20 WIB. Perjolo. Hari Rabu tanggal 10 April 2020 Week Ebenezer. Nama jabui keluarga Nonya Nurmaida Silitonga boru manurung. Laos di Patupa pangapulion tu keluarga. 2. Hari Rabu 10 April 2020 Week Philadelphia. Nama jabui ima keluarga Arifin Butar-Butar, Evelina Marpaung. Keluarga Marlon Butar-Butar, Yusni Marlina Sinabela. Keluarga Zainuddin Ganti Herianto Manurung, Karyawati Parhusip. Tolu. Hari Kamis 20 April 2020 Week Jerusalem. Nama jabui keluarga Bandung Sihite Inang Martina Sinaga. 4. Kamis 20 April 2020 Week Sion. Nama jabui keluarga Freddy Nauban Naomi Novita Boru Sitepu. Naponopon haradion dohot pangaturon ni parkir di HKBP Serpong. Garejata nungumabain pangaturon parkir di HKBP Serpong songonon ma pangaturon na. A. Parkir khusus tu motor di pusatun ma di Jalan Oleander Bolok T. B. Parkir tu mobil adong do di 5 lokasi di area parkir gereja, area Oleander Bolok Onom, area Oleander Bolok Walu, area Jalan Oleander Bolok T. Dohot area lapangan pabrik di Blok T. C. Gereja mangido dohot gomos asa sude ruas. Mangoloi dohot
padalat sude akka aturan di lingkungan nadong di blok O, blok T, dan blok U. Dang mablokon akka sampah di gereja doh di area lingkungan blok O, blok T, dan blok U. Sangat tabayan sude akka petugas parkir jala tayuton masude akka panuturion arahan ni akka petugas asa ture merdalan akka namerdomu tu perparkiran. Papituhon. Akka ulaw ni HKP Serpong nanayang di Patupa. Perjolo Kids di Patupa Sedarion Minggu 10 April 2023 pukul 10 WIB. Paduahon, panitia Pasca Naing Patupa Bakti Pasca IMA berupa workshop UMKM di bidang kuliner dohot resto. Ulang workshopon di Patupa di hari Sabtu 20 April 2023 pukul 10 1 pukul 12 WIB. Maringanan di ruang sermon HKP Serpong. Pembicara manang trainer Imasian CJ Konsultan. Songonima suara ni tikting di minggu ta serion. Tajaha matiting na disagyon meritewa group. Asa taboto hatorangan na mangapit. Tusudi akka ulaon. Tik-tik perhepengan. Boy matajaha di laporan keuangan. Naong disagihon tuhita. Marhite wip. Wa group week. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata Jehovah, sito palangi do tanom, namar mulia jalanas sangap, para sirohana sumurung. Puji-pujian do tamlateon ma upasa rohanami, tu ada pemuda bade ale Tuhan di bata. Ala diokon hami do sudengkan di basam, dot asni roham, nasa itoktong mamasu-masu hami, ganuk marsada ima di panggulun nami. Di leon hodo tu hami, ahi pason, jala di peradi asir hamdo sudi akan narikot di ngulu nami. Ale Tuhan di bata, boy pi hami saha tutikyon, dang alani gogu nami, tung alani asir ham sabing doi, atong molati mau pasatuhan nami. Ope Tuhan, dinalau madalani ngulu nami, tuari neneng ro. Tutangam muna badiay naguk pasu-pasui mau pasat hami, ngulu nami. Dongani jala jari mahami, jala goi mahami dohtor di Purbadia. Asa boy hami madalani ngulu nami, hobar tulomani roham, hobar tu hatam, asa badia dohot patun ngulu nami. Ale Tuhan di bata, ditikyon, martang yang mahami tur menubadiai pasatu tang yang ngami, tangnya pengodion nami Tuhan. Pasu-pasu mahami ruasmu, yak kaulon nami, dohot usaha nami, asa marhite-hite ulon nami, dohot usaha nami Tuhan. Gabi haba orang paswasum, Tuhami ganuk marsada-sada manang ganuk rumah tangga. Tuhan mulai sedarion, keluarga Amang Lasdiarion, Simajutak, Inang Angriani, Christine Marpaung, dohot keluarga Amang Gideon, Andre Nepitupulu, Inang Riawati, Novia Sirait, nunga gabi ruas ni HKP Serpong.
pasu-pasu ma Tuhan na sida asa gabi ruas na mangulu di partodion. Jala ruas na aktif duriaon Tuhan. Tuhan na marsakap do anak ni Huriam Tuhan. Ima na yang menjalu pasu-pasu. Paul purbadot nanaing orana Sintia Sitorus. Suang songoni julpa marbun. Dot orana matina. Tuho mabasatami Tuhan. Pagkarencana sida. Daka perbogason. Pada makabatabat kehalangan. Leo mahipason. Tu calon pengantin dot keluarga. Asa buwi merdala dot denggan. Tuhan di bata. Songonima program ni hurian. Naneng merdala di permingguan. Ima pertanyaan week. Pasu-pasu ma asa buwi merdala do denggan. Say sungguli marwa nami ruasmu. Asa ringgas. Lau madohoti pertanyaan. Asa lamtang hapursion nami. Pasu-pasu ma sude kami naposto makana melayani di pertanyaan ini. Suang songoni ruas na majabui. Lehon haipason. Padahal sudah aka abad-abad. Asa buwi merdalan dengan pertanyaan wik. Marsanga ma guar muda badie di pertanyaan nami. Jalalas ni rohama di hami ruasmu. Ali Tuhan di bata. Ditikyon taring duhami. Tudungan nami ruas ni huriam. Natongo ditikyon. Di bagas sa persahiton, adong do Tuhan na dirawat di rumah sakit. Do na dirawat di bagas na be. Saya pasu-pasu ma Tuhan na kaubat, do tim medis na merawat. Asa gabi perhatianmu Tuhan, lau pamapun sida. Pasu-pasu ma Tuhan keluarga, leon gugu lau merawat. Padahal Tuhan putus asa sinda sida. Alai marhaposan tuhoma Tuhan. Ay hodo haroruan ni amalumon. Tuhan di bata. Ditikyon pe hupasat tami miyan akon nami. Siya napos akasyan na met. Tunamagudang sa ato na diwasa. Na di persekolahan TK. SD, SMP. Na kuliah. Bahkan ng karejo Tuhan. Tuho mo pasatami Tuhan. Mulo di persekolahan na sida. Asa buhay lapistar. Berhasil na sida di persekolahan. Mulo naong karejo Tuhan na sida. Lamdenggan na sida. Di karin na sida. Ditikyon Tuhan. Upasatami man na tutuan nami. Nadong dihuta. Bona pasugit. Nadong di perserahan Tuhan. Pasu-pasu mana sida Tuhan. Mulati madilaw ko. Gajang nyumur tu na sida. Alay na mangidom hami Tuhan. Mulotung dilaw ko gajang nyumur tu na sida. Unang alang asin roham. Lehom matong hagogon doon na hipason na sida. Asa buhay na sida. Madalaning gulo na sida. Bagas las ni roha dalam pangarap tim Tuhan. Tuhan di bata maulatim mau pasatami ala di pas-pasu hodo ima Tuhan panitia Paskah naung dibentuk di gerejon. Gabi boy merdala do denggan ima rangkaian acara dimulai sian acara pasion Jumat Agung Paskah bahkan malam puji-pujian na dari merdala do dengan Tuhan. Marsanga ma guarmu disudi acarai. Ali Tuhan dia bata adang dope acara na next 4 tahun ni panitia Paskah.
Ima workshop UMKM di bidang kuliner dan resto. Ima lau memberdayakan ruas ni huriam na berusaha. Doho nomor sakka membuka usaha kuliner dohot resto. Asalam proporsional dalam mengelola usaha Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan. CJ konsultan nagabi narasumber workshopi. Dohot kami ruasmu. Nalamat dohoti acara Tuhan. Asa boy mardalan. Jala berguna turuasmu Tuhan. Tuhan di bata Jehovah, tokinay nang bigun nami mahatam na badyay, imana naik pasaton ni naposom, amang pendeta Kalpin Upusunggu. Tuhan, persahalay manaposomon, gohi ma dotor di Purbadia, asa boy di pasahat hatami, obar tulomani roham, jala suang songoni mahami ruasmu nanayang mabege. Bahin marohanami songon tano nanapu. Asa boy hujalo hami hatami. Jala mangulu dohot marpermue di ngulu nami. Tuhan di bata. Gurang dupe Tuhan naneksi pangdoon nami. Tuho. Alay di boto hodo. Sude narikop di ngulu nami. Bahkan Tuhan adorak supangido hami. Nunga dilihoko tuhami. Mauli ati Tuhan di bata Jehovah. Om matang yang ngami, elit nami. Upa saat kami Tuho, mangasahon ko ranakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangnya kami Tuho. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 826 ayat sada rodi 2. Damai ni debata na sumurong siyan salu na roha. Ima na mengramoti akka ate-ate muna, do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madit salut na. Akadamang do dainang naghinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Hatan debata tu hita di bagasa tikyon. Di minggu kuasi modo ganiti. Ima dienek sian kitab Ezekiel. Ezekiel bidu 36 mamuka maisian ayat 22 mengujungi ayat 27. Ezekiel 36 ayat 22 1 ayat 27. Ujama tu hita manginang tapayu ma di bagasan rohat tabi. Songonom maidok di baheni dohonon muma tu pinoparan Israel. Songonon dohatani Tuhan Jehovah.
dada alahamu au mambayan songoni, ale pinopar ni Israel, ala ni guarhu na badiedo, na ni ramuna muna di tonga-tonga ni bangso parbegu, aka hasatamunai. Jala au ma pabadiahon guarhu na tibuli, naung ni ramunan muna di tonga-tonga ni aka bangso parbegu, na ni ramunan muna tahe di tonga-tonga na sida. Asa tung ditada aka bangso parbegu. Au do Jehovah ninna Tuhan Jehovah. Ya dung hu parbadiai diriku di bagasan hamu di ado pamuna. Jalau membuat hamu sian aka bangso parbegu. Jala paluhotokku do hamu sian salur akaluat. Jala bawanakku do hamu mula tutano munai. Dungi urasonok kuma tuhamu aik akanatio, asa tungyas hamu. Urasok kudo hamu tae sian saluhud haramuno munai, dohot sian saluhud gana-gana munai. Jala lehonokku tuhamu rohane baru, do todine baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatok kudo roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Jala lehonokku ma tondikku tu bagasan ate-ate muna. Jala au mabaesa asa marparange hamu di bagasan akka patikku. Akka upe radotan jala patu pamuna do. Songonima sahatna. Salna ya kama kenang horas madi salna. Tuhan tidak ingin namanya dipandang hina di mata siapapun. Salna kama kenang Tuhan tidak ingin namanya dipandang hina di mata siapapun. Damang dainang na hina holongan di bagasan Yesus Kristus. Dan arok kita na olo guarta gaberoa manginang. Mungkin sepakat tidak. Tidak ada siapapun yang menginginkan namanya jelek lihat orang. Hina dipandang orang. Makanya kama-kenang selalu kita berusaha. Berbagai cara kita buat untuk membuat orang melihat kita baik. Jala guarta dipandang denggan. Banyak cara kita buat amanginang. Mungkin tabayan doa kama-kenang marhite tutur kata kita. Melalui apa yang kita sampaikan, bahasa kita yang baik. Sehingga sekali lagi yang menginang nama kita baik di mata orang. Bisa jadi mungkin dari perbuatan kita. Perbuatan baik mungkin bisa jadi misalnya menginang. Mau suka menolong. Karena suka menolong membuat kita dipandang orang baik. Apalagi mulu ngadong halak mandok kosongon kama kenang. Mulu amang siai do ba memang na burju deh. Burju hiat deh. Mulu ngasa ngasongonia kama kenang berarti nama kita dipandang baik. Dang roa gaor ta manginang. Ale denggan mace denggakian di dahala. Ale kama kenang nampe selalu berusaha tabaen asa denggan halak marnida goarta melihat kita. Ale sarong doa kama kenang halak na membahen manang menjelek-jelekkan nama kita di belakang kita. Bahkan bukan di belakang kita saja, ada juga orang yang sanggup langsung terang-terangan membuat jelek nama kita. Alania kama kenang godang do permasalahan songoni terjadi tonga-tonga parangluta. Artinya godang do kasus pencemaran nama baik. Karena dicemarkan amanginang, manang boy dohon dikotori guarta, langsung do kita ala keberatan, kita nggak suka, kita tidak senang. Banyak orang langsung amanginang melakukan yang namanya pelaporan, ya, masuk ke nama undang-undang, misalnya pencemaran nama baik, ya, melalui danakin undang-undang pasal 310 dokon.
Artinya apa manginang? Artinya kita tidak ingin nama kita itu jelek. Kita tidak ingin kita dipandang hina. Molobo inian, macai baga mahita di mata orang lain. Kita baik di mata orang lain, dipandang bagus. Nama kita harum bagi orang lain manginangnya. Sampai kapanpun. Baik sampai mati kita, kalau bisa nama kita itu harum. Itu yang kita harapkan manginang. Tidak sekali lagi manginang, tidak ingin kita nama kita itu jelek. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus ternyata berbicara tentang tidak suka dipandang hina manginang. Dakolan manusia naoloi songonia manginang. Yang menginginkan itu. Tapi Tuhan rupanya manginang tidak menginginkan itu juga manginang. Ya, dia tidak menginginkan bahwasanya nama dia itu dipandang hina. Dirinya itu dipandang hina. Jalaka mga kainang ido na masa di tonga-tonga turpuk tahun. Ini yang terjadi manginang. Ada cara pandang, sudut pandang, cara melihat, bahkan jelek melihat yang namanya Tuhan itu manginang. Gaberoado di bait Tuhan tadi bata. Di dalam nats ini. Karena itu manginang, karena Tuhan tidak ingin dipandang hina, namanya dia buat cara amanginang. Supaya tidak hina dia di mata orang lain. Terlebih di bangsa na asing di dokon di sana manginang. Yaitu bangsa Babel. Nang songoni bangsa Israel. Alena parjolak kamakenang. Suku-suku tuhita. Aharwa masalah diturpukon. Kenapa bangsa Babel dan bangsa Israel memandang hina nama Tuhan? Pertanyaannya kenapa amanginang? Jadi songono nakamakenang. Di konteks dulu amanginang, kalau berbicara tentang misalnya ada perperangan, ya, siapa yang kalah amanginang? Rupanya yang kalah itu bukan hanya cuma bangsanya saja, tapi ikut juga siapa Tuhannya. Molo merporang hala amanginang na jolo, gabe doho do Tuhan na berporang amanginang. Jadi ada anggapan kalau mereka kalah berarti Tuhannya kalah juga. Jadi bangsa Israel pada saat itu amanginang, mereka berperang melawan Babel. Jala taldo nasida. Makanya gabe di pembuangan Babel nasida. Jadi ada anggapan bangsa Babel ketika mereka menang, mereka mengatakan, mananya Tuhan kalian itu? Enggak benar Tuhan kalian itu. Tuhan kalian tidak mampu melindungi kalian. Tuhan kalian tidak mampu menjaga kalian. Jelek di mata bangsa lain. Apa sebenarnya agama kenang? Molo tungpe di bain Tuhan songoni, lau menghukum bangsa Israel do. Karena memang bangsa Israel berbuat dosa sebelumnya, kalau kita lihat ayat sebelumnya manginangnya. Karena memang berdosaan mereka, makanya Tuhan sengaja membuat cara seperti itu supaya mereka mendapat hukuman. Tapi bangsa Babel bangga menginang. Itu bukan karena mereka, bukan karena perbuatan kesalahan bangsa Israel. Makanya mereka menang, bukan. Tapi mereka berpikir karena dewa mereka menyertai mereka. Atau ilah mereka menyertai bangsa Babel. Itu cara berpikir mereka menginang. Makanya mereka memandang hina Tuhan tadi bata. Nang songonia kamanginang. Dakolan bangsa Babel nakin. Gabe do bangsa Israel. Karena bangsa Babel mengatakan seperti itu. Tuhan kalian tidak melindungi kalian. Tuhan kalian tidak menjaga kalian. Gabe do kamangakainang. Bangsa Israel tidak percaya lagi kepada Tuhan. Memandang hina Tuhan. Memang tutudo. Enggak benar Tuhan itu. Masa kalah Tuhan kita? Masa kita enggak dilindungi? Masa kita enggak dijaga? Masa kalah dengan bangsa Babel? Mana Tuhan itu? Gabe parsidoho nasida kamakainang. Menghina Tuhan. Alania kamangakainang. Roma inisiatif ni debata. Lahu patibulhon nakin didoko na kamangkainang. Supaya cara pandang mereka itu salah. Itu mau dikatakan Tuhan. Makanya didokon Tuhan tadi bata tu Hesekiel kamangkainang. Dokot tu bangsa Israel. Aku akan membebaskan mereka. Tapi aku buat itu
bukan karena aku mengasihi, bukan mereka karena umat pilihanku, bukan itu Manginang. Karena aku mau membenarkan namaku adalah yang baik. Ido molotaida kama kainang ayat 22 doho ayat 20. Molotung pedi palua debata bangsa Israel kama kainang. Bukan karena Tuhan melihat itu umatnya. Bukan. Tapi Tuhan mau mengajari bahwasanya dia itu berkuasa. Dia itu tidak boleh dipandang kecil. Tidak boleh dipandang hina. Alania kama kenang. Didokon Tuhan tadi batado. Hubae dohamuan non asa idahamu bangsa Israel. Hupakaluar hamu. Anon jala hupapungu hamu sian bangsa-bangsa asing yang sudah berpencar-pencar Manginang dikatakan, aku akan mengumpulkan kalian dan mengembalikan kalian nanti ke Yerusalem. Artinya Amanginang, konsep itu yang dibuat Tuhan itu, dia mau mengatakan bangsa Israel, aku adalah yang salah sedang dipandang hina Amanginang, Tuhan Allah membuat bukan hanya sebatas membebaskan bangsa Israel Amanginang. Bukan hanya sampai stagnan dibebaskan bangsa Israel dari pembuangan Babel, tidak. Tapi ada lagi Amanginang tahapannya Amanginang yang dilakukan Tuhan Allah supaya bangsa Israel tidak membuat cemar nama Tuhan. Ado di bayana kamakainang. Apa yang dilakukan Tuhan? Apa yang dilakukan Tuhan Allah? Tuhan Allah mengatakan Amanginang, aku akan membersihkan kalian, memurnikan kalian dengan air kehidupan dari aku. Kata Tuhan. Bahkan bukan sampai di situ Amanginang. Supaya tidak kotor nama Tuhan karena perbuatan bangsa Israel. Tuhan akan memperbarui hati dan roh daripada orang-orang bangsa Israel. Bayak kona kamakenang. Diperbarui Amanginang. Hatinya memang berbicara tentang hati Amanginang. Hati itu menentukan seluruh aspek kehidupan kita Amanginang. Hati ini yang menentukan perbuatan kita Amanginang. Berangkat dari hati. Makanya molo arong misalnya tabereng akka halak naso Amanginang statabila dang dengan parangena itu berangkat dari hati dia lakukan. Misalnya dia melakukan tidak baik, itu berangkat dari hati. Memang molo taboto akka makenang bangsa Israel hatinya tidak baik. Sebelumnya ya, bahkan dikatakan keras hati mereka Manginang. Alai dipai baru do diubah Tuhan Allah nantinya hati mereka Manginang supaya tidak tercemar nama Tuhan karena perbuatan mereka berangkat dari hati dan roh mereka. Tuhan mengubah hati dan roh. Roh itu Amanginang menggerakkan apa yang mereka lakukan. Dipai baru Tuhan tadi bata akamakenang. Jalan terlumu biak kamangkenang. Tuhan katakan agar perlakuan mereka, tindakan mereka baik. Tuhan mengatakan Amanginang, aku akan diam di dalam hati kalian masing-masing. Ido akama kenang di ayat 27. Rohku akan diam di hati kalian masing-masing. Artinya apa yang mau dikatakan Amanginang? Ketika roh Tuhan diam di hati mereka Amanginang, mereka akan mampu melakukan sesuatu yang betul-betul kehendak sesuai dengan kehendak Tuhan. Karena apa Amanginang? Karena ketika roh Tuhan tidak ada di dalam hati kita lagi Amanginang, bisa dikatakan seperti ini Amanginang. Enggak stabil atau enggak sesuai lagi yang kita perbuat dengan sesuai kehendak Tuhan. Jala takas dua kamangkenang, kalau kita lihat tentang kisah si Saul, pernahnya Tuhan Allah, rohnya meninggali hati si Saul. Karena roh Tuhan Allah pergi dari hati Saul, akhirnya Saul tidak menjalankan lagi kehidupannya dengan sesuai kehendak Tuhan. Itu makanya Amanginang pentingnya roh Tuhan tinggal di dalam hati setiap orang percaya. Supaya teratur, supaya dituntun, supaya dibimbing. Jalaka Amanginang, boidohonon, berbicara tentang diperbarui Amanginang, bukan konteks bangsa Israel saja. Sahat do tuhita kamakenang. Kita sonari nunga diperbaru kamakenang. Kita sudah menjadi orang yang lahir baru. Dengan konteks apa Amanginang? Dengan konteks darah Yesus. Darah Yesus yang mati
di kayu salib. Gabe lahir baru kembali kita manginang. Roat tape gabe dipai baru. Hati kita diperbarui. Bukan hati kita saja, tapi roh kita diperbarui. Bukan roh kita saja, tapi Roh Kudus tinggal di hati kita masing-masing amanginang. Ido na di bahit Tuhan tade bata di tonga-tonga ngulu halak na porsea. Ado tujuan na mga kenang. Apa yang diinginkan Tuhan dari yang dia perbuat semua itu? Yang diinginkan Tuhan adalah dia tidak ingin namanya tercemar karena perbuatan kita. Karena amanginang boy dohono songonon. Apa yang kita lakukan amanginang berpengaruh kepada siapa Tuhan kita. Misalnya contohnya seorang kamang misalnya sederhana gambarannya. Seorang anak misalnya dia berprestasi, ya berprestasi agama kenang, berpengaruh dui tuguar ni bapakna. Anak siapanya kau? Langsung dosong ini kan, mulai berprestasi, bah anak ni siapa deh, siapa orang deh. Berpengaruh amanginang. Begitu juga kita amanginang. Apa yang kita perbuat di tengah-tengah kehidupan kita berpengaruh kepada Tuhan kita. Apalagi sebagai orang percaya kita. Dokon percaya kepada Tuhan. Molodang dengan amanginang, parangeta, tentu boy do terbuan. Isi do hala adi. Adu gamoni. Hal na porsedi, bahasa songuni parangena. Berdampak duya kamakenang terhadap nama Tuhan. Molodak kasih hita kamakenang. Nata ula di tonga-tonga parngulota. Berpengaruh itu ke nama Tuhan menjadi kotor. Karena itu amanginang. Ikon tasadari doa kamakenang. Miat dotot di parbadia, di rohata. Roh Kudus diam di dalam diri kita. Itu yang paling berharga di tengah-tengah kehidupan kita amanginang. Tuhan memberikan Roh Kudus di tengah-tengah kehidupan kita. Di tengah-tengah hati kita. Yang dulunya tidak layak untuk menempati hati kita. Karena kita berdosa. Karena kita tidak badia kamakenang. Alai ala di parbadia kita. Markite muda dari Tuhan Yesus. Gabe miyam ma to di parbadia di tonga-tonga rohata. Jala idua kamakenang. Na manugyo kita. Itu yang menuntun kita. Itu yang membimbing kita. Itu yang mengarahkan kita untuk melakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Alania kamakenang. Tarjou do kita. Kita dipanggil melalui firman Tuhan ini amanginang. Supaya nama Tuhan dimuliakan melalui mau menghidupi namanya suara Roh Kudus di tonga-tonga parnguluta. Alania kamakenang. Tauloi ma suarni tondi lahu mangulahon akan adenggan di tonga-tonga parnguluta. Manang di dia pe kamakenang. Di gereja, di rumah tangga, di masyarakat, manang di dia pe hita karejo. Suara tondi ma kamakenang na berpengaruh di tonga-tonga parnguluta. Amin martang yang mahita. Mau lihat ya mali Tuhan. Di tondi parbadia na dilihoko di tonga-tonga parngulon nami. Namian di tonga-tonga rohanami le Tuhan. Ido na manugunugi kami. Ido na menuntuk kami le Tuhan. Na mengarok kami asa mangolo di bagasan hadeng jonon. Asa marhiti le Tuhan. Guar muna badai marsangap jalan marmulia. Alani le Tuhan. Totong majari hami, pargugoi hami. Asa gabi halak na mangului hami. Mangului di suarni tondi. Asa marhiti iya le Tuhan. Marhiti hului hami suarni tondi i. Marsangap ma guar muna badai di tonga-tonga parngulu nami. Atau ngale Tuhan pos rohanami. Koma namandongani hami saluhutna. Nang soni di sude aka pardal ngul nami Tuhan. Aka amanami aka inanami. Nang soni aka yanakon nami. Homali Tuhan namandongani saluhut parngulon nami. Asa margogo hamili Tuhan asa pos rohanami. Mandalani aka ariar nami. Nang soni pele Tuhan dina nang mulak kami non. Sian bagas joromon mandapoton bagas nami ganuk marsada-sada. Totong oleh Tuhan dongani hami jagaya hami ramoti hami. Asa boy hami sahat tu ganuk bagas nambe.
di bagasan hai pasod doho las ni roha. Jalo matang yang do ilik-ilik nami. Nahu pasat kami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Martangia kami tuho. Amin. Taudu tima musia kama kenang mare dehita huhut papungu pilihan. Kamang rimay ta jonjong.
asa mapeliata tu Tuhan debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo harorani salut silehon-lehon na denggan, dohot na sauli basa na maliutus. Hupasa tami masyanani lehomi tuhami, pelian nami tuho, sejalo may gabi uap na usus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasyak kami pilianon, pati bulhon harajomo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay maruhanami marhiti-hiti tondim, asalam hutan dahami, godang ni si lehon-lehon itu hami, asalam gir-gir hami mandok mulai hati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ali amana mina di banua gijang, saya pinar badia maguarmu, sero maharajam, saya sau malomon roham di utang onson di banua gijang, lehomat uhami sadarion hanguli syapare, saya sama dosa nami songom panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pengago. Mahamu di bagas adame jalo hamma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Amin. Amin.
Amin.